Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafaa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين بعد. Masyiral muslimin, bapak ibu-ibu, para jamaah pengawasan ingkang mugi tansah dipun rahmati lan dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur ing dalem menika dipun paringi anugerah ingkang agung saking Allah. Dipun paringi nikmat-nikmat ingkang agung katete ing dalem menika kita sami saged dipun gampilaken, saged nggih menika nindakaken saperangan ibadah ingkang utami nggih menika nindakaken salat maghrib kanthi berjamaah, alhamdulillah, lan dipun lajengaken nggih menika tholabul ilmi, ibadah ingkang ugi wajib. Tholabul ilmi menika dipun sebutaken dening Rasulullah, tholabul ilmi fardhatun ala kulli muslim. Pados ilmu menika hukumipun fardu alias wajib. Mungguhipun tiang-tiang ingkang muslim. Muslim menika nggih muslim laki-laki nggih termasuk muslim estri nggadahi kewajiban ingkang sami nggih menika tholabul ilmi utawi pados ilmu. Termasuk ilmu ingkang wajib kedah dipun pelajari nggih menika ilmu babagan tazkiyatun nafas. Ilmu babagan nggih menika cara untuk membersihkan hati. Niku hukumipun wajib. Awet nek mboten dipun pelajari, mboten mangertos ilmu tentang tazkiyatun nafas, ingkang bahas tentang berbagai macam penyakit-penyakit yang tersembunyi di dalam hati. Niku khawatiripun terjangkiti penyakit hati ning mboten sadar. Nggih. Mboten menyadari ternyata di dalam hati kita terdapat penyakit. Wonten penyakitnya bercokol kathah, penyakit nifak, penyakit riya, sum'ah, ujub, kiber, sombong, gitu. Lan penyakit-penyakit hati sanesipun. Pramila mempelajari ilmu tazkiyatun nafas niku nggih perkawis ingkang wajib. Awet menapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mugi sampun paring pangandikan, paring nggih menika sabdanipun, ala inna fil jasadi mudghah idza saluhat saluhal jasadu kulluhu wa idza fasadat fasadal jasadu kulluhu ala wahyal qalbu. Ketahuilah bahwasanya di dalam tubuh itu terdapat segempal daging, yang mana apabila segumpal daging itu baik, maka baiklah seluruhnya. Sebaliknya kalau kemudian segumpal daging itu buruk, maka buruklah yang lainnya, atau anggota badannya semuanya ikut buruk. Kenging menapa kok barometeripun menika hati. Awet hati niku ingkang menggerakkan anggota badan kula lambetan sami. Nek atinipun resik, bersih saking berbagai macam bentuk penyakit, niku yang keluar dari lesanipun misalipun niku nggih keluar kata-kata yang baik, kalimat-kalimat zikir,
amar ma'ruf nahi mungkar, nggih. Damel perkataan ingkang sae, nasihat, gitu. Niku menawi hatinipun bersih. Ning nek atinipun reget, penuh penyakit, yang keluar saking lisanipun niki baru dari lisan. Yang keluar dari lisanipun nggih menika perkataan-perkataan yang buruk. Miso-miso. Nggih. Kemudian ghibah, ngrasani tanggane, gitu. Ngumpat, gitu. Dan perkataan-perkataan yang dusta yang lainnya, bohong, adu domba. Padahal banyak diantara manusia menika dipun lebetaken wonten neraka niku ingkang paling sering kata-katanya gara-gara urusan lisanipun. Nggih. Pramila hati menika betul-betul kedah dipun jagi. Nggih. Awit napa tempat tumbuhnya iman niku nggih di dalam hati. Nggih. Apa yang keluar dari perbuatan kita, akhlak kita, ya, keluar dari lisan kita, tangan kita, anggota badan kula sami menika sedaya sumberipun saking hati. Pramila mempelajari ilmu tazkiyatun nafas, ilmu membersihkan jiwa niku hukumipun nggih fardhu ain. Kedah dipelajari. Awet napa benjing menawi sowan marang Allah niku sing selamat nggih tiyang ingkang hadir sowan ngadhep marang Allah menika kanthi mbeta ati ingkang resik alias kolbun salim. Nggih. Nek atinipun mboten resik niku nyuwun pangapunten nggih kudu diresiki sik. Dipun resiki akhiripun. Lah, tentunipun kula sami menika pengin supados benjing nalika ngadhep sowan marang Allah niku nggih kanthi biqalbin salim. Betul nggih menika hati ingkang selamat, hati ingkang bersih saking berbagai macam bentuk penyakit hati. Pramila ma'asyiral muslimin, Bapak Ibu ingkang dipun rahmati Allah SWT, kita bersyukur saestu ing dalu menika dipun paringi gampil, dipun mudahaken langkah kaki kula sami nggih menika dumugene majelis ingkang utami, majelis ingkang mulia insyaallah. Salajengipun tentunipun mboten afdal menawi kula sami mboten ngaturaken salam saha selawat dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi salam saha selawat tansah dipun aturaken dumateng uswah hasanah kita sami, suri teladan kita sami nggih menika Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki nabi terakhir, nabi nggih menika penutupipun para nabi lan rasul, mboten-mboten nabi sak sampunipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Sinten kemawon tiyang ingkang beriman pasti mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena bukti keimanan seseorang akan tumbuh rasa cinta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Semakin besar cintanya kepada Rasul, semakin besar pula utawi semakin sempurna iman seseorang. Kosa wangsulipun semakin tipis rasa cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku nggih nedahaken bilih iman nggih semakin tipis. Nggih. Tiang-tiang menawi sampun tresna marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku masyaallah nggih. Sanajan awake dhewe niki dereng nate kepanggih niki. Dereng nate kepanggih karo Rasulullah. Sudah 1400-an tahun yang lalu. Nggih. Ananging orang-orang yang beriman, tiang-tiang yang beriman menika tansah mencintai Rasulnya. Tidak rela ketika Rasulullah dihina, itu orang yang beriman pasti akan marah. Banyak menika dalam napa menika sosial eksperimen misalnya ngoten niku nggih. Bagaimana ada seseorang yang napa menika menghina Rasul sallallahu alaihi wasallam, reaksinya kaum muslimin. Kalau dia pribadi yang dihina enggak marah. Tapi ketika sudah menghina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, marah umat Islam. Bagaimana kemudian napa menika kasus-kasus penghinaan kepada Rasulullah beberapa tahun yang lalu, mereka direaksi dengan reaksi yang sangat keras sampai orang-orang Eropa itu heran dengan umat Islam. Ini satu-satunya agama yang ketika agamanya dihina semua akan bangkit untuk membela. Yang lainnya mungkin cuek, biasa saja. Mbok Tuhannya dihina mungkin nggak terlalu peduli. Kita umat Islam, orang yang beriman akan bangkit untuk membela karena itu tuntutan iman. Mugi-mugi kita sami kalebet umatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang samangke pikantos syafaatipun wonten ing yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin.
Masyiral muslimin Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah taala, para jamaah pengaosan ingkang mugi dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala, kita lajengaken nggih. Pembahasan kita nggih menika bab racun hati nggih. Ada 5 racun hati ingkang dipun sebataken nggih. Yang pertama kalau wingi sampun dipun bahas nggih menika berbicara berlebihan nggih. Banyak berbicara berlebihan menika termasuk bagian saking racunipun hati nggih. Awit mungkin nek tiyang menika terlalu banyak bicara nggih, terlalu banyak bicara niku ngetikanipun Umar bin Khattab, man kasura kalamuhu kasura khata'uhu. Sing sinten kemawon niku banyak bicara nggih, maka dia akan banyak salahnya. Wa man kasura sakhatuhu khata'uhu kasura sakhatuhu sakhatuhu napa niku kasurat dzunubuhu, maka dia akan banyak dosanya. Wa man kasurat dzunubuhu kanatin naru aulalahu. Sing sinten kemawon nek kathah ngendikanipun menika mesti kathah salahipun, sing sinten kemawon kathah salahipun mesti akeh dosane, sing sinten kemawon akeh dosane neraka niku langkung layak utawi luwih layak untuk dirinya nalika napa kathah dosanipun. Napa meli Rasulullah ugi sampun paring pangandikan la yastaqimu imanu abdin, tidaklah napa menika istiqomah utawi lurus iman seseorang hamba hatta yastaqima qalbuhu, sehingga hatinya itu istiqomah atau lurus. Wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu, lan hati menika mboten badhe saged istiqomah utawi jejeg lurus ya, menawi lisanipun nggih mboten saged istiqomah, mboten saged lurus. Pramila menawi imanipun niku pengin supados istiqomah, kula sami tentunipun pengin pikantuk nikmat istiqomah, awit niku nikmat terbesar. A'dzamun ni'am nggih menika luzumul istiqomah. A'dzamul karamah luzumul istiqomah. Kemuliaan yang paling besar, karomah yang paling agung itu luzumul istiqomah. Nalika seseorang menika melazimi istiqomah. Istiqomah agenipun iman marang Allah Subhanahu wa taala. Istiqomah agenipun mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Niku nikmat terbesar, karomah ingkang paling agung. Luzumul istiqomah. Ma'asyiral muslimin arsasakumullah. Pramila nek pengin istiqomah kalau wau, yang harus kita lakukan apa? Lisan kita harus kita jaga. Supados napa? Supados mengke hatinya pun juga saged istiqomah, saged lurus, jejeg, lan ugi imanipun ugi saged istiqomah. Niku rentetanipun kados mekaten. Sameneika mlebet nggih menika beberapa asar perkataan para ulama, para sahabat, para ulama-ulama salaf nggih, babakan nggih menika lisan. Wonten Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu radhiyallahu anhu, beliau berkata, demi Allah yang tidak ada ilah yang wajib disembah selain Dia, tidak ada sesuatu yang lebih penting untuk terus dijaga selain lisanku. Ia juga pernah berkata, wahai lisan, berkatalah yang baik, niscaya engkau akan beruntung. Diamlah dari perkataan yang buruk, niscaya engkau akan selamat sebelum engkau menyesal. Nah, niku nasihat untuk beliau sendiri. Beliau ngendika nasihati untuk dirinya sendiri. Tapi menika saged dipun pendet napa menika nasihat kula dumateng kula lan sami. Nggih, awit niki nasihat ingkang sae. Nggih. Wahai lisan, berkatalah yang baik. Berkatalah kalian yang baik. Niscaya engkau akan beruntung. Kados dene ngendikanipun sinten? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingkang beliau menika ngendika napa menika la yu'minu ahadukum hatta napa menika man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir,
nek bener-bener ngaku iman marang Allah lan hari akhir falyakul khairon. Niku dawuhipun Rasulullah, berkatalah tapi berkata yang baik. Ngendika sing sae. Nggih. Nek kira-kira mboten saged ngendika sing sae ya langkung becik nggih menika. Kendel nggih mawon daripada ngomong malah salah, daripada ngomong mengke malah tambah dosa. Niku ngendikanipun Rasulullah, dawuhipun Rasulullah didhawuhi supados ngendika ingkang sae. Pramila kejubuh kalian perkataanipun sahabat Abdullah ibnu Mas'ud kalau wau, wahai lisan berkatalah yang baik, niscaya engkau akan beruntung. Diamlah dari perkataan buruk. Nek arek ngomong elek niku dirim, dijogo. Niscaya engkau akan selamat. Berarti selamat sebelum engkau menyesal. Sepindah malih awet napa? Engkang paling kathah menjerumuskan manusia ke dalam neraka, ditelungkupkan wajahnya, diseret wajahnya, dilemparkan ke neraka. Niku rata-rata kata-kataipun dosa saking lisan. Lisan niki yang paling kathah. Lisan dan kemaluan inilah yang paling dua lubang yang paling sering menjerumuskan manusia ke dalam neraka. Mulut kita dan kemaluan kita. Maka harus kita jaga lisan menika. Abu Darda radhiyallahu anhu, salah seorang sahabat ya. Beliau berkata, "Paruhlah telingamu dari mulutmu, karena sesungguhnya diciptakan bagimu dua telinga dan satu mulut, agar kamu lebih banyak mendengar daripada bicara." Lisan kula utawi mulut kita sampai menika kan setunggal iki, gitu. Di samping kanan kiri menika telinga. Allah ciptakan dua telinga dan satu mulut, maksudipun supados kula sami kathah anggenipun midhangetaken banyak mendengar dan sedikit bicara. Sedikit bicara. Niku maksudipun awet napa pentingipun masalah menjaga lisan. Pentingipun menjaga lisan. Kemudian Imam Al-Hasan Al-Basri beliau berkata, para ulama mengatakan lisan orang mukmin ada di balik hatinya. Lisan orang mukmin itu ada di balik hatinya. Jika ingin mengucapkan sesuatu, ia merenungkannya dengan hatinya terlebih dahulu. Niki orang yang beriman. Nek arek ngomong iku dipikir rumiyin, dirasakan dengan hatinya, iki kira-kira perkataan ini bermanfaat atau tidak. Kira-kira perkataan ini menimbulkan maslahat, memberikan maslahat atau menimbulkan madarat. Mereka dipun galih, dipun pikir saestu. Niku nek orang yang beriman, tidak asal kemudian ngomong. Atau pengennya komentar. Nah hari ini berbicara mbok pilih jempole nggih ngendika. Nggih, mboten naming lisan tok ngoten. Nggih, pramila nggih terbukti bilih benjing teng hari kiamat, teng hari akhirat nggih. Menika lisanipun dipun kunci, nggih. Kemudian yang berkata adalah tangan dan kaki kita. Wonten surat Yasin niku. Kok bisa? Ya sangat bisa. Allah niku nek napa menika ngersakaken nggih saged kemawon, tangan kita kemudian berbicara, kaki kita berbicara. Faktanya teng alam donya kemawon sampun saged dipun pirsani to. Sing ngomong mboten lisane mboten ngomong, tangane sing ngomong gitu. Mungkin update status, ngomentari nopo lah ngoten gitu. Komentar-komentar ingkang kadang-kadang mboten sae, malah kadang timbul perpecahan, timbul adu domba gara-gara media sosial gitu. Ini kok jempol-jempol nih gitu kadang-kadang nih. Sing berkomentarnya jempol-jempol niki. Dikit-dikit ngetik-ngetik niku. Lisanipun kendel. Kadang-kadang niku nggih nek bahasa lisanipun niku kadang alus mlipir gitu. Tapi nek bahasa teng media sosial kok masyaallah kasaripun. Ini kadang-kadang muncul Pak nek ngendika lisanipun alus. Tapi nek teng media sosial betot jempol ini kok bahasane kok seolah-olah bukan bahasanya dia ngoten. Niku sering terjadi ngoten niku. Ya pramila nggih ngetes atos nggih berbicara nggih menika komentar hari ini nggih niku harus yang
hati-hati. Ampun ngantos kemudian justru niku menimbulkan dosa. Maka ia merenungkan dengan hatinya terlebih dahulu, baru kemudian mengucapkannya. Sementara lisan orang munafik berada di depan hatinya. Nek kalau orang mukmin berada di belakang hatinya, dipikir sih, ngoten, direnungkan dulu. Nek orang munafik di depan hatinya, ngomong sih, gitu deh. Jika menginginkan sesuatu, ia mengucapkannya dahulu dengan lisannya tanpa merenungkan dengan hatinya, tanpa dipikir. Sing penting ngomong sih, sing penting komentar sih. Urusan carry. Gitu. Nek masalah urusan carry. Dan ini orang-orang munafik. Ya, maka jangan sampai kita mengikutinya. Al-Hasan beliau juga berkata, Imam Hasan Al-Basri, orang yang tidak menjaga lisannya berarti tidak memahami dinnya. Pramila pangapunten menawi jenengan kok midhangetaken napa menika tiyang kok sering misah-misuh, sering ngendikanipun kok jorok, kotor, jelek yang keluar dari lisannya. Nyuwun pangapunten niku mesti dipastikan nggih pemahaman agama ini pun berarti rendah, gitu. Rendah. Mbok pilih, mbok tenate nderek kajian, mbok pilih derek nate belajar ilmu agami. Pergaulane nggih koncone do gaene miso, akhirnya melu miso. Nek dipun perhatikan niku nyuwun pangapunten sok kadang-kadang kan ya adik-adik sekolah gitu. Niku nek pas nongkrong-nongkrong karo kanca-kancane jenengan megatosaken niku sing diomongke napa, Pak. Gitu. Kadang-kadang niku sering sekali napa menika selingan-selinganipun niku bahasa-bahasa kasar yang keluar. Niki masyaallah. Kados dene membudaya. Dados kebiasaan. Nek pun dados kebiasaan ngoten niku ya angel, Pak. Arep diilangi niku angel kecuali betul-betul dengan tekad yang kuat. Diganti dengan apa? Diganti kalian zikir, ganti dengan perkataan yang baik. Niku baru nanti bisa napa berubah. Nenek mboten nggih. Sulit karena akhlak itu ya sudah menjadi refleks, Pak. Akhlak itu kan refleks. Perbuatan yang itu lahirnya secara refleks, spontan. Nggih. Tanpa mikirin ya, Pak. Ketika kesandung yang terucap pertama kali napa? Nek gaene miso-miso, oh berarti emang gaene ya miso-miso, Pak. Gitu. Tapi nek kesandung kok ucapane kok ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun niku berarti pancen kebiasaane pun ngoten niku refleks, Pak. Nalika terjadi musibah jatuh napa-napa niku refleksipun napa? Miso-miso napa? Zikir marang Allah. Nggih. Niku refleks nggih. Nek pas nembe bersendawa ngoten niku nggih, glegeken tiyang Jawa nggih. Niku sing diucapke napa ngoten? Napa aywa nggih, napa sing liyane ngoten. Kadang gelegen kan iya. Niki masyaallah ya. Nek bersin sing diucapke napa? Napa ngucapke alhamdulillah, napa malah ngucapke tahu. Ya. Enten sing ngoten niku nggih. Bersin malah ngucapke tahu. Nggih. Tetapi nek kalau tiyang ingkang sampun paham agami, sampun sering ngaos nggih, nek bersin niku nggih ngucapke alhamdulillah. Niku nikmat lho, Pak. Bersin jenengan saged bersin niku ya nikmat. Awet napa? Di dalam napa niku rongga hidung niku ya terdapat bulu-bulu yang untuk nyaring niku debu-debu, kotoran-kotoran, virus-virus yang mau masuk itu. Nah, itu disemprot, dihilangkan dengan cara bersin. Allah memberikan bersin, Pak. Cuma sekedar bersin, tapi punya manfaat itu gitu. Todo-todo berarti ada virus yang mau masuk, maka direspon dengan adanya bersin, mau diusir ya dengan bersin, keluarkan dengan bersin. Pramila ucapanipun alhamdulillah ngoten niku gitu. Nek mboten dibiasake niku nggih angel gitu. Pramila akhlak niku kedah dipun biasakan. Berkata yang baik itu juga harus dibiasakan. Subhanallah, Masya Allah ya. Allahu Akbar. Itu kalau sering kita ucapkan, insya Allah dalam refleks-refleks kita itu akan keluar lisan-lisan seperti itu. Harapanipun apa? Harapanipun menika nalika samangke sakaratul maut niku lisan dipun paringi gampil ngucapaken zikrullah, zikir marang Allah Subhanahu wa taala. Gampil ngucapaken la ilaha
illallah harapane gitu. Lah nek blas ra ngucapke la ilaha illallah, mbok jarang nyebut asmanipun Allah, jarang zikir marang Allah. Lah kok ngimpi sok nek arek mati ngucapke la ilaha illallah, nggih angel, Pak. Angel gitu. Ngicobi nek jenengan nate pengalaman apa nalkin seseorang yang sakaratul maut badhe meninggal dunia ini. Mboten gampil ternyata nuntun tiyang engkang badhe meninggal dunia dengan ucapan la ilaha illallah. Mboten gampil. Nggih. Awit napa akhlak kebiasaanipun niku kados napa niku ingkang pengaruh. Ingkang mempengaruhi niku, Pak. Nggih. Kon ngucapke la ilaha illallah niku nggih angel, artinya ngucapke niku angel gitu. Ayo napa mboten terbiasa. Pramila lesan kula sami menika dipun biasakan nggih menika zikir marang Allah supados napa mengki refleksipun niku nggih zikir marang Allah nggih. Niku sampun kathah kejadian-kejadian ngoten niku, Pak. Nggih. Di dalam napa menika ana kecelakaan misalipun ngoten niku dalam kondisi sakaratul maut yang diucapkan dia lantunan ayat-ayat Al-Qur'an. Padahal dalam kondisi sakaratul maut. Niku kan refleksipun, Pak. Nggih. Di satu sisi ada orang yang kecelakaan malah miso-miso. Nggih. Malah ada yang berupa nyanyian-nyanyian gitu. Wah, awet gayane nyanyi. Akhirnya apa? Akhirnya yang keluar itu ya itu gitu. Sing gayane miso-miso sing metu ya miso-miso, Pak. Arek mati malah miso-miso. Kecelakaan padahal parah ngoten niku malah miso-miso yang keluar dari lisan itu. Niki. Akhirnya apa? Akhlak. Nggih niku biasanipun ngoten niku. Bagi enten ingkang napa menika mujahid, ingkang berjihad gitu. Kemudian napa menika dalam kondisi sakaratul maut dia lantunkan ayat-ayat Al-Qur'an itu, Pak. Kenapa? Setelah diselidiki, dia ternyata hafid Qur'an ternyata. Masya Allah. Hafid Qur'an biasanya pun tikror Al-Qur'an gitu. Mentikror hafalanipun. Pramila nalika sakaratul maut yang dilantunkan itu bacaan-bacaan Al-Qur'an yang keluar, Pak. Ini. Masya Allah. Itulah kematian yang kita inginkan, kematian ingkang dipun harapaken nggih menika saged pas meninggal dunia menika lisan yang keluar dari lisan kita menika kalimat-kalimat baik, kalimat thayyibah, zikir marang Allah, utaminipun saged ngucapaken la ilaha illallah. Jaminanipun apa? Pasti masuk surga gitu. Kok saged dipun jamin masuk surga? Kok gampang men penak men mengucapke la ilaha illallah menawi mlebu swarga. Ancen sulit, Pak, ternyata untuk mengucapkan la ilaha illallah di akhir hayat kita. Gitu lah. Nek mboten kulino, mboten biasakan niku angel. Nggih. Pramila nggih kula sami menika berusaha supados napa? Supados lisan kula sami menika basah dengan zikir marang Allah Subhanahu wa taala. Hilangkan kata-kata yang buruk, negatif niku dipun tilaraken. Nggih, ganti dengan kalimat yang baik. Lagi nesu-nesune kaya napa kalian napa menika putranipun misalipun ampun ngantos terceplos kata-kata yang buruk. Nggih. Karena itu akan direkam oleh anak-anak kita juga. Nggih. Lagi pula niku perkataan yang buruk gitu. Jangan sampai kemudian keluar caci, makian, pisu-pisuan kepada anak kita apalagi. Ampun ngantos. Nggih. Dijaga betul. Rasulullah enggak pernah itu dalam lisan beliau perkataan yang buruk sedikit pun enggak pernah. Dusta enggak pernah Rasulullah sekalipun berbohong sekalipun. Gitu. Walaupun dalam bercanda Rasul enggak pernah bohong. Niki Rasulullah SAW perkataannya semuanya adalah perkataan yang baik. Ini yang harus kita biasakan. Jika Anda bertanya apa sebabnya diam memiliki keutamaan yang besar, mengapa diam itu kok punya keutamaan yang besar? Ketahuilah semua itu karena penyakit lisan amatnya banyak. Penyakit lisan itu amat banyak. Misalnya berbuat salah, ya, berbohong itu juga lisan, memfitnah itu juga lisan, mengadu domba ini juga lisan, riya, nifak, berbuat keji, debat, menganggap diri sendiri lebih bersih, lebih baik daripada orang lain, sering berbuat batil, bermusuhan, berlebihan, menyimpangkan makna, menambah-nambahi, menyakiti orang lain dan mengobrol aib. Demikian itu semua adalah ragam-ragam penyakit-penyakit lisan. Oleh karena itu mengapa kok Rasulullah menyebutkan
dua lubang yang paling sering menjerumuskan manusia ke dalam neraka itu adalah termasuk di antara lisan. Karena banyak dosa-dosa yang disebabkan itu lahirnya keluarnya dari lisan. Sumpah palsu misalnya pun. Nah ini bagian saking napa menika lisan. Bahkan kesyirikan dari lisan ini juga bisa dari lisan, Pak. Termasuk kata-kata napa menika perkataan-perkataan yang itu menunjukkan orang itu keluar dari Islam juga bisa dari lisan. Dia menghina Allah, mencela Allah, mencaci maki Allah. Itu kalimat kekufuran gitu. Mencela Rasulullah SAW itu kalimat kekufuran itu loh. Itu lahirnya dari lisan semuanya. Maka ketika kita itu tidak mampu berkata yang baik, maka lebih baik tadi adalah diam. Tapi kalau kita mampu berkata yang baik, maka berkatalah. Banyak keutamaan dikarenakan lisan juga. Dakwah misalnya pun, amar ma'ruf nahi mungkar, mengajarkan kebaikan kepada orang lain, ini pahalanya besar gitu. Perkataan yang jujur itu pahalanya besar. Nek kinten-kinten mboten saged gitu, maka lebih baik diam. Berkatalah, dipikir dulu. Nah, banding ngendika perkataan yang baik. Semuanya itu berkaitan dengan lisan. Tidak sulit melakukannya. Terasa manis di hati, serta semua itu didorong dari watak dan setan. Rasanya kita ini kok puas nek mengumpat mencela. Itu asli dari setan maksudnya, Pak. Wong misu-misu kok rasanya kok nek ra misu ora lega. Makanya misu kan lega seolah-olah itu. Ya, wong nesu-nesu napa meneh? Yang lagi nesu-nesu mesti omongane kasar-kasar gitu. Umpatan makian ya. Nek ra misu-misu kita ini ora lega ini, Pak. Nah, ini karena setan, Pak, itu, Pak. Maka marah itu dari setan. Orang yang terjerumus di dalamnya sulit untuk bisa menguasai lisannya. Ini sulit karena sudah dikuasai sama setan. Oleh karena itu ia membiarkannya berbicara semaunya dan mencegahnya dari hal-hal yang tidak sesuai dengan hawa nafsunya. Apalagi suruh zikir malas, suruh baca Al-Quran berat gitu. Tapi nek bahasane kon ngrasani tanggane, nggih, bahasane kon napa menika adu domba, fitnah, kemudian perkataan yang keji, niku gampang sekali keluarnya. Semua itu adalah ilmu yang sulit dipahami. Karena itu berlarut-larut di dalam berbicara menyebabkan bahaya, dan dalam diam itu mengandung keselamatan. Makanya dikatakan kalau ada pepatah mengatakan diam itu emas, itu diam dalam kondisi seperti itu, itulah diam yang emas. Tapi ada kalanya, Pak, nanti diam itu adalah napa menika dipun sebut menika setan bisu. Nalika napa melihat kemungkaran di depan mata, dia tidak melakukan upaya untuk mencegah. Apalagi ini ada para ulama melihat kemungkaran ada di depan mata, tapi kemudian tidak menggunakan lisannya untuk kemudian memberikan amar ma'ruf nahi mungkar. Maka itu dikatakan setan bisu. Harusnya dia mampu untuk memberikan nasihat itu, kenapa tidak dilakukan? Hanya barangkali karena takut dengan siksaan, takut dengan barangkali nanti kemudian kehilangan jabatan dan seterusnya, sehingga kemudian tidak berani melakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Ini kadang-kadang terjadi begitu. Oleh sebab itu besar sekali keutamaannya, karena ia tempat bergabungnya keinginan selalu merendah, berpikir, berzikir, beribadah, serta selamat dari akibat perkataan yang jelek di dunia dan hari hisabnya di akhiratnya nanti. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid." Tiada suatu ucapan pun yang diucapkannya melainkan ada di dekatnya malaikat pengawas yang selalu hadir. Di samping kanan kiri jenengan itu, hadir malaikat yang setiap saat mencatat apapun yang kita kerjakan. Napa kemawon ingkang jenengan tindakaken, jenengan ucapaken niku sedaya terekam. Nggih. Catetanipun benjing dipun sodhoraken benjing wonten ing hari akhirat. Dinampakkan kuwi lho, rekam jejakmu selama hidup di dunia.
kamu pernah berkata begini ya. Maka orang-orang ya napa menika orang-orang kafir itu kelak mereka akan napa menika mengatakan mali hadzal kitab la yughadiru shaghiruna wala kabiruna illa ahsahan. Ya. Kitab apa ini? Ya, kitab catatan amal maksudnya. Yang di dalamnya tertulis semuanya perbuatannya, tidak meninggalkan perkataan atau perbuatan sekecil apapun. Ya. Melainkan semua tertulis tercatat di situ semuanya. Ya. Dalam surat Al-Kahfi itu disebutkan. Gitu. Yang menika nedahaken apabila sedaya amal sami menika dipun gatosaken saestu dipun rekam kalian malaikat. Ya, ada pencatat yang siap untuk kemudian senantiasa menjadi pengawas untuk mencatat semua amal perbuatan kula lan panjenengan sami. Ya. Ada raqibun atid gitu. Maka bukti keutamaan diam ialah bahwa bicara itu terdapat 4 macam. Yang pertama bicara yang mengandung bahaya murni. Maka harus ditinggalkan. Kalau itu bicara mengandung bahaya harus ditinggalkan. Yang kedua, bicara yang mengandung manfaat murni. Ya. Manfaat. Yang ketiga, bicara yang mengandung bahaya dan manfaat. Ya. Ada mengandung bahayanya, juga ada manfaatnya. Perkataan. Yang keempat, bicara yang tidak mengandung manfaat dan bahaya. Ora enek manfaat. Ning yo ora enek bahayane. Itu mengandung begitu. Maka seorang wajib diam dari pembicaraan yang mengandung bahaya murni. Nek enten niku napa menika bahaya murni ya harus kita tinggalkan. Tidak boleh kemudian kita bicara di situ. Kalau di dalam pembicaraan itu mengandung bahaya. Begitu pula pembicaraan yang mengandung manfaat dan bahaya juga harus diminimalisir. Dipilah-pilah itu ada mengandung manfaat tapi juga ada bahayanya. Yo enek manfaat ini, yo enek bahayanya ngoten. Karena menolak terjadinya bahaya itu lebih utama daripada menarik manfaat, itu kaidahnya gitu. Jadi menolak bahaya itu didahulukan daripada hanya untuk memperoleh maslahat ya. Maka didahulukan dulu menghalangi supados boten terjadi bahaya, itu lebih diutamakan ya, daripada hanya sekedar mendapatkan manfaat. Adapun pembicaraan yang tak ada manfaat dan bahayanya, maka hal itu merupakan pemborosan gitu. Lagun sia-sia wis ora enek manfaate ya, ngalor ngidul ora enek manfaate ya, maka itu dikatakan pemborosan. Maka dalam seperti itu menyibukkan diri dengannya dengan banyak berkata-berkata ya, perkataan-perkataan ngobrol-ngobrol ingkang boten manfaat, boten migunani tumrapipun donya lan akhirat kula lan sami sanadan boten mengandung bahaya ya, niku artosipun sampun menyia-nyiakan waktu yang merupakan inti dari kerugian ya. Sampai Allah kan berfirman apa menika? Wal asri innal insana lafi khusr. Niku kan gara-gara napa, Pak? Allah sampai bersumpah demi waktu, demi masa. Ya. Sesungguhnya manusia itu dalam kondisi rugi. Rugi apa? Harusnya daripada tinggal ngobrol ngalor ngidur sing mboten enten manfaate niku wau, mendingan damel zikir marang Allah, damel maos buku, damel belajar, damel tilawatul Quran, damel istirahat. Nek dalu gitu. Kadosene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nek mboten wonten kegiatan ingkang penting, nggih Rasulullah segera tidur supados mengke pagi saged segera bangun pagi, salat tahajud, salat subuh mboten telat. Niku kebiasaanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gitu. Dan nek pun dalune pun begadang, Pak. Larut malam ngobrol ngalor ngidul sing mbuh, sing penting ngobrol nggih, memperturutkan keinginan untuk ngobrol. Syahwat ngobrolnya itu gitu. Sampai begadang sampai tengah malam misalipun. Ngoten niku nek kon napa menika nggih, bangun qiyamul lail nggih berat. Gitu. Kon bangun qiyamul lail berat, tapi sampai begadang sampai larut malam. Bahkan mungkin subuhanipun kadang-kadang nggih malah keter. Padahal napa menika
ukuran seseorang itu ya dilihat dari orang-orang sholat yang paling berat ya. Bagi orang-orang munafik itu kan diantaranya sholat subuh. Itu dados barometer, Pak. Sing paling abot ditindak gitu yang munafik sholat di antara sholat yang lain. Itu yang paling berat itu adalah sholat subuh. Pramila nek kalau melihat suatu kualitas suatu masyarakat, dilihat subuhane kok napa ngaten. Nek maghrib kalih ngisa ya sekathah bisane ngoten. Ning subuhane Pak, iya. Niku masalah nek subuhane kok nggih kathah kados dene salat maghribipun. Nah niku yakin, niku berarti memang sudah tumbuh dari kesadaran. Gitu. Ini yang luar biasa, Pak. Awit kula nggih nek subuhan berjamaah teng pundi ngoten niku nggih. Rata-rata jamaah subuhe mesti napa menika? Rata-rata niku langus gede, Pak. Kecuali nek pas enten acara niku subuh berjamaah napa ngoten niku. Tapi nek subuh biasa nih, Pak. Subuh biasa, mboten-mboten kajian, mboten-mboten acara subuh berjamaah. Nggih. Biasa-biasa kemawon ngoten niku. Rata-rata niku mengalami penurunan. Nggih. Kula teng Kampung Polo pun nggih ngoten niku. Maghrib ulah full. Nggih, full tenan, Pak. Masjid niku, Masjid Al-Ikhlas Polo. Nggih. Niku full jamaahipun. Maghrib dugi isya niku. Subuh rong lare ora genep. Rong soft tapi pun lumayan ya, rong soft kurang sithik. Niku pun lumayan sing bapak-bapak rong soft kurang sithik niku. Nggih, masjid iki rada lumayan ya. Nek bandingi kalih maghrib kalih isya tebih ngoten lho masalahe. Teng napa pundi? Teng ngrangkah niku nggih pun sae Pak, maghrib niku masyaallah niku jamaahipun nek Kakung Putri niku 100-an lebih gitu. Maghrib niku. Kula hitung nek sak soft niku ora gedhe nih mesti. Niku sak ukuranipun kula nate ngitung niku jumlahipun kirang langkung 35 anak. Ya, 35 orang satu baris. Nek petang baris petang soft niku berarti pun 130-an muncul ya Pak ya. 130-an lebih. Itu sing laki-laki tok dari sing putri. Sing putri niku paling mboten yo rong soft niku penuh gitu. Niku nek pas sing kajian ngoten niku gitu. Nek subuhane turun lagi. Kula tangleti pripun Pak? Nek subuhane napa nggih ngoten niki? Mboten. Subuh ya tetep sudo. Sudo Pak gitu. Niku lho pramila monggo nggih. Niku dipun tingkataken kualitas iman kula sami menika di antasipun nggih menika subuh berjamaahipun dados barometer. Nggih. Pramila supados saged subuhipun menika bangun nggih. Itu butuh memang diperencanakan Pak. Butuh iman yang kuat untuk segera membangun nggih menika saged bangun Pak pagi. Nek mboten karena kesadaran hati kita, karena keimanan kita berat subuh itu. Apalagi qiyamul lail gitu. Subuh berjamaah niku berat. Napa mulai nyuwun pangapunten sing asring begadang tanpa dibutuhkan. Nek jenengan pas kan Joko malam rondo ya monggo. Memang rondo itu harus jaga. Ora kok rondo malah turu. Karena tugasnya kan rondo. Niku beberapa napa menika? Beberapa asar saking para sahabat, para ulama kaitanipun kalian bahaya lisan pramila nggih. Ingkang paling penting dumateng sami ingkang kados dene ingkang sebataken dening Rasulullah sallam, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Nek betul-betul iman kalian Allah lan hari akhir niku berkatalah yang baik. Ngendika ingkang becik, ngendika ingkang sae. Nek kira-kira mboten sae kok malah misuh-misuh, kok malah muring-muring, kok malah kemudian mencela, ngumpat gitu. Adu domba, memfitnah, berbohong, berdusta dan seterusnya, maka lebih baik dalam kondisi seperti itu lebih baik diam. Jenengan ingkang insyaallah paling pirsa piyambak kondisi ini pun masing-masing kapan saatnya saya harus bicara dan kapan saatnya saya harus diam. Nek pas wayahe rapat jenengan kan ngendika ki ngendika. Nek punya usulan yang bagus usul ya, untuk kemaslahatan umat. Itu penting, justru itu berbicara. Tapi nek misalipun napa menika tidak dibutuhkan untuk kita berbicara, sudah ada yang mewakili seterusnya, kita nggak berbicara nggak ada masalah. Daripada mas berbicara malah kemudian menimbulkan fitnah dan seterusnya. Nah,
Intinipun jenengan piyambak ingkang saged naker ngukur kapasitasipun masing-masing. Kapan saya harus mulai bicara dan kapan saya harus diam. Mugi-mugi kanthi mengkaten sami saged terhindar saking bahaya-bahaya penyakit lisan dan beberapa racun-racun yang disebabkan karena lisan kala wau, sehingga mudah-mudahan hati kok sami menika ugi bangke saged istiqomah. Awit napa lisanipun saged dipun jagi, hatinipun niku badhe slamet, badhe napa menika sehat hatinipun, sehingga imanipun nggih tumbuh dengan kokoh dan kuatnya. Wallahu a'lam bishawab. Wabila mengatakan nek saged kawula aturaken wonten kesempatan dalu menika kirang langkungipun nyuwun pangapunten menawi kathah kelentang-kelentang menika kula matur menika saking lepatipun kula pribadi, leresipun saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita sami dipun paringi istiqomah saged samangke menika husnul khatimah, akhiripun masuk jannah. Amin Allahumma amin. Monggo kita akhiri kajian ing dalem menika kanthi doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.